Está tan vacío hoy el estadio en el partido de entre el Al Hilal y el Madrid que tienen que poner los altavoces altísimos. Mirad, estoy con un micro y aún así se escucha muchísimo ruido porque han puesto unos pedazos de altavoces a máximo potencia para poder que parezca en la tele, supongo, que está más lleno de lo que está y que haya algo de ruido, ¿sabes? Porque el otro día contra Boca no había ni muchísimo menos esta potencia de altavoces. Ahora mismo los altavoces están a máxima potencia.